Tin-Hungh oc. Tov mbuo yietc zungv taux nzoih ninh mbuo souv jienv baaux nzung ceng mbuo Ziouv Tin-Hungh. fingx gorngv cuotv daaih, mbuo tov Tin-Hungh tengx mbuo mbenc. Jiu tong se maaih la'nyauv beu cuotv nzengc, yiem mbuo hnyouv laanh gengh dorng nzengc wuov laanh. Ziepc zuoqv hnyouv maiv maaih haaix nyungc zuqc fingx. Gorngv cuotv daaih mbuo tov Tin-Hungh tengx mbenc. Oix mingh haaix jiu tong caux hmuangx doic, dongh jiex daaih mbuo gengh maiv maaih jiu tong. Zoux bun ganh yie se maiv maaih baengh orn. Zuqc jiu tong yiem naaiv jiex mingh wuov douc. Laengz zingh Tin-Hungh oc, norm nzung za'gengh gorngv duqv longx haic oc. Haaix zanc baaux yaac haiz orn haic hnyouv. Laengz zingh Tin-Hungh, ih hnoi mbuo aengx duqv yiem naaiv ceng ninh mbuo nyei Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Ih hnoi mbuo nyei hoc-dauh gorngv taux zingh nyeic nor, mbuo gorngv mbuo nyei series gorngv mingh Mbetc^le^hem Mungv. Ih hnoi mbuo gorngv taux nyei se mbuo dorh jienv zingh nyeic mingh taux Mbetc^le^hem Mungv mingh. Mbuo mangc nyei Ging-Sou yiem Matv^taai Sou da'nyeic zaang da'yietv yiemc lorz 12 yiemc. Matv^taai Sou da'nyeic zaang da'yietv yiemc, da'yietv yiemc lorz 12 yiemc oc. Ninh mbuox mbuo, Yesu cuotv seix yiem Yu^ndie Saengv, Mbetc^le^hem Mungv wuov zanc, doix zuqc Helotv zoux hungh. Nqa'haav maaih deix samx heix nyei domh fin-saeng yiem dongh bung daaih taux Ye^lu^saa^lem Zingh. Naaic gaax, Cuotv seix daaih Yiutai Mienh nyei hungh wuov dauh gu'nguaaz yiem haaix? Yie mbuo buatc ninh nyei hleix yiem dongh bung cuotv ziouc daaih baaix ninh. Helotv Hungh mungv haiz naaiv deix waac ninh ziouc maiv henh yietc deix. Yiem Ye^lu^saa^lem Zingh nyei zuangx mienh yietc zungv yaac hnyouv maiv henh nzengc. Helotv ziouc heuc Yiutai Mienh nyei zuangx sai mienh bieiv caux njaaux leiz nyei fin-saeng daaih nzoih yiem zunv ziouc naaic ninh mbuo, Zoux Giduc wuov dauh oix cuotv seix yiem haaix? Ninh mbuo dau, Yiem Yu^ndie Saengv, Mbetc^le^hem Mungv, weic zuqc douc waac mienh hnangv naaiv nor fiev, Yu^ndaa Deic-Bung, Mbetc^le^hem Mungv aah! Yiem Yu^ndaa Deic-Bung nyei domh zingh, meih maiv zeiz gauh faix jiex, weic zuqc maaih dauh domh jien oix yiem meih mbuo cuotv daaih dorh yie nyei baeqc fingx, I^saa^laa^en Mienh. Helotv ziouc heuc wuov deix samx heix nyei domh fin-saeng daaih, bingx jienv longx-longx nyei naaic gaax, Wuov norm hleix ziangh haaix cuotv daaih? Naaic liuz, Helotv ziouc mbuox ninh mbuo mingh Mbetc^le^hem Mungv. Ninh gorngv, Meih mbuo gunv mingh Mbetc^le^hem Mungv, longx-longx nyei lorz wuov dauh fu'jueiv. Lorz buatc nzuonx daaih mbuox yie, yie ziouc haih mingh baaix ninh. Muangx hungh diex gorngv liuz, wuov deix domh fin-saeng ziouc cuotv jauv mingh aqv. Zinh ndaangc yiem dongh bung buatc cuotv wuov norm hleix mingh ndaangc ninh mbuo, mingh taux fu'jueiv yiem wuov norm dorngx, gu'nguaaz ziouc dingh jienv wuov. Domh fin-saeng buatc wuov norm hleix ziouc njien-youh orn-lorqc haic. Bieqc biauv mingh buatc wuov dauh fu'jueiv caux ninh nyei maa, Maa^li^yaa, ziouc gueic njiec ndau baaix wuov dauh fu'jueiv. Ninh mbuo zorqv ninh mbuo dorh daaih nyei zingh nyeic cuotv daaih fongc horc bun ninh. Maaih jiem caux i nyungc ndaang nyei ndiangx-nzungh heuc mu^yorz caux fang^gan^sen. Tin-Hungh mboux mbeix mbuox wuov deix domh fin-saeng maiv dungx nzuonx Helotv wuov. Ninh mbuo zuqc yangh ganh diuh jauv nzuonx ninh mbuo nyei deic-bung. Mbuo doqc taux mv deix Ging-Sou, mv deix i yiemc Ging-Sou naaiv, mv deix i zaang, mv deix i sic yiemc Ging-Sou naaiv, mbuo buatc taux, mbuo hiuv taux, jiez gorn mbuo nyei Christmas naaiv, mbuo jiez gorn bun zingh nyeic mienh naaic yiem haaix daaih? Mbuo buatc yiem naaiv dongh mv deix samx heix nyei fin-saeng aqv. Ninh mbuo jiez gorn bun zingh nyeic ndaangc. Ninh mbuo jiez gorn bun zingh nyeic ndaangc. Ninh mbuo yaac jiez gorn duqv zipv zingh nyeic ndaangc. Ninh mbuo se benx gorngv yietc dauh butv zoih nyei mienh, fai yietc dauh maaih cong-mengh nyei mienh. Ninh mbuo duqv buatc, ninh mbuo se yiem ganh norm deic-bung, yiem ganh norm mungv nyei mienh, zungv ganh norm ganh fingx mienh oc. Mv baac ninh mbuo nyei hnyouv ninh mbuo mbenc jengv. Ninh mbuo dorh jienv ninh mbuo nyei hnyouv mingh. Ninh mbuo dorh jienv ninh mbuo zingh nyeic mingh. Mangc jienv norm heix yiem gu'nguaaic lungh naaic, gan jienv naaic mingh, zipv jienv mingh, dorh jienv mingh bun Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Ninh mbuo dorh jienv jaaix haic nyei zingh nyeic mingh bun Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Jaaix jiex nyei zingh nyeic, ninh mbuo nyei hnyouv. Ninh mbuo nyei taux waac ninh mbuo baaix buatc Ziouv Yesu, ninh mbuo zuqc baaix njiec daaih ceng mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, ceng ninh yaac taaih ninh oc, mbuo nyei Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Ninh mbuo zingh nyeic gauh jienv jiex buatc mv daaih fu muz yorc fai ga'naaiv fai jiem fai nyaanh fai oc. Mv baac ninh mbuo nyei hnyouv, ninh mbuo nyei hnyouv, ninh mbuo hiuv duqv gorngv maaih Ziouv Yesu, mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, ninh njiec yiem naaiv baamh gen, ninh cuotv seix yiem naaiv baamh gen. Ninh mbuo za'gengh a'hneiv. Mv gunv ninh mbuo zungv sienx oc Tin-Hungh nyei mienh, ninh mbuo zungv zeiz Janx-Jews fai Janx-Iu wuov oc. Mv baac ninh mbuo duqv haiz taux naaiv, haiz taux mv deix gouv, yaac ninh mbuo gengh buatc norm heix naaic cuotv daaih, ninh mbuo za'gengh zimh jienv mingh lorz, dorh jienv ninh mbuo zingh nyeic mingh bun oc. Liuz mbuo mangc taux ih zanc mbuo nyei ziangh hoc naaiv, yietc taux Christmas aqv. Diex nor tiv yaac taux mbuo nyei Christmas, mbuo jiu-baang nyei Christmas aqv. Mbuo mbenc jienv mbuo hoqc ceng mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, mbuo jorm hnyouv gorngv mbuo zuov mbuo taux diex nor tiv daaih, bun mbuo caux diex norm jiu-baang, caux diex norm laangz nyei mienh, caux mbuo norm laangz nyei mienh, bun mbuo haih gapv zunv nyei naaiv buangv nzengc mbuo norm leiz-baaix dorngh ceng mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, laengz zingh ninh nyei hnamv mbuo taux mbuo. Mbuo zungv maaih deix naaiv zanc mbuo zungv maaiz ziangx mbuo nyei ของขวัญ oc, mbuo nyei gift naaiv. Maaiz ziangx zingh nyeic daaih mbuo bun mbuo hmuangv doic, bun mbuo nyei fu'jueiv, bun mbuo nyei hmuangv nziaauc doic, mbuo mbenc ziangx deix zingh nyeic oc. Zingh nyeic naaiv maaih camv nyungc zingh nyeic haic yiem baamh gen, yiem mbuo nyei maengc, mbuo bun taux mv deix zingh nyeic. Mv baac ih hnoi mangc taux da'yietv nyungc zingh nyeic, mbuo baamh gen nyei zingh nyeic, mbuo bun nyungc zingh nyeic. Maiv gaax waac gorngv the gift for a gift oc. Zingh nyeic bun zingh nyeic. Zingh nyeic bun zingh nyeic naaic haaix nyungc? Mv nyungc zingh nyeic naaiv mbuo bun fai mbuo duqv mv nyungc zingh nyeic naaiv, mienh bun zorqv norm zingh nyeic bun mbuo, zorqv norm ของขวัญ bun mbuo taux Christmas naaiv, mbuo zungv hnamv oc, o, laengz zingh gorngv ninh mbuo bun norm present mbuo, bun norm zingh nyeic mbuo, bun norm ของขวัญ mbuo. Liuz mbuo nyei hnyouv mbuo zungv zipv daaih, mbuo zuqc gaax mangc gaax, ninh mbuo bun mbuo mi'aqv, mbuo yaac hnamv mangc gaax mbuo bun nyungc ninh mbuo yaac oc. Liuz mbuo hnamv deix kuonx deix mbuo nyei hnyouv, mbuo yaac hnamv mingh hnamv daaih, o, nziex taux Black Friday aqv, yie zuqc maaiz haaix nyungc bun ninh mbuo fai ni? O, taux fatv naaiv yie zuqc mingh daaih yie maaiz haaix nyungc bun ninh mbuo fai ni? Mbuo hnamv deix jauv, mbuo mbenc deix jauv. Liuz mbuo njiec wuov ตลาด mingh, mingh ตลาด mingh, domh ตลาด mingh, mingh lorz ga'naaiv maaiz bun ninh mbuo. Mbuo zuqc mingh maaiz daaih mbuo zuqc zorqv present oc, present naaiv, present nyei wrap naaiv, mbuo beu jienv oc, mbuo beu jienv norm ของขวัญ, mbuo beu jienv norm zingh nyeic, zorng jienv nzunc nyei fiev jienv wuov mbuox, mbuo dorh mingh bun ninh mbuo. Naaiv nyungc zingh nyeic se mbuo zingh nyeic aengx bun zingh nyeic nzuonx. Ninh mbuo bun zingh nyeic mbuo, mbuo zipv daaih mbuo yaac aengx bun zingh nyeic ninh mbuo nzuonx, mbuo maaiz zorqv zingh nyeic bun ninh mbuo. Mv nyungc zingh nyeic se mbuo baamh gen nyei zingh nyeic oc. Liuz maaih da'nyeic nyungc zingh nyeic, mienh bun nyungc zingh nyeic mbuo fai mbuo bun nyungc zingh nyeic mbuo, ninh mbuo, mbuo bun liuz ninh mbuo, mbuo oix duqv ninh mbuo nyei qaqv fai ni? Oix ninh mbuo tengx mbuo fai ni? Oix ninh mbuo mv dungx zoux la'nyauv mbuo fai ni? Oix mbuo caux ninh mbuo horpc fai ni? Oc, mv nyungc maaih nyungc zingh nyeic. Mv nyungc zingh nyeic naaiv mbuo ganh gorngv a gift for a favor, a favor gift. Gorngv nzengc mv nyungc gauh camv jiex naaiv mbuo zoux gong nyei dorngx, company fai mbuo zoux gong nyei dorngx maaih gong-mienh camv nyei wuov oc, ninh nzengc zoux mv nyungc zingh nyeic. Mv nyungc zingh nyeic naaiv happen daaih hnangv nor, taux hnyangx dorng naaiv ninh mbuo bun mv nyungc zingh nyeic. Maaih deix baav ninh mbuo bun mv nyungc zingh nyeic naaiv, nzengc nor taux nqa'haav laai fai hnyangx dorng nyei zingh nyeic. Maaih deix mv nyungc gong-ziouv, mv nyungc company, mv nyungc บริษัท, yietv taux hnyangx dorng naaiv, ninh bun bonus mbuo, fai lengc jeiv nyei nyaanh mbuo. Mbuo zoux taux nor zoux 5 hnyangx fai ni, 1 hnyangx fai ni, nziex ninh bun 1000 baht mbuo, lengc jeiv 12 fai ni oc, bonus mbuo. Ninh bun 100 ndorn fai ni, 1000 ndorn mbuo fai ni oc, bonus mbuo. Fai maaih deix nor ninh mbuo bun jienv nzengc 12, ninh mbuo yaac zoux yietc norm ngaanh, zoux yietc norm party daaih bun mbuo yietc zungv zoux gong nyei mienh. Gapv zunv nyei wuov, maaih nyanc maaih hopv, maaih hei, yaac maaih 12 bun. Basically, mv nyungc 12 naaiv nor bun taux mbuo gong-mienh, bun taux mbuo naaiv. Ninh mbuo ความหมาย se hnangv naaiv. Ninh mbuo laengz zingh mbuo nyei, mbuo ganh ninh mbuo zoux gong-mienh. Ninh mbuo yaac za'gengh a'hneiv mbuo, ganh ninh mbuo zoux ninh mbuo gong, zoux ninh mbuo gong-mienh. Mv baac aengx gauh ndo jiex ninh mbuo nyei hnyouv nor maah. Yie zoux longx bun meih, yie benx deix 12 bun meih. Yie zatc norm ngaanh daaih bun meih liemh mbuo, uix mbuo, bun mbuo maaih nor nyitc nyei, mingh nziaauc, mingh lamh mbong, maaih nyanc maaih hopv. Yaac aengx gauh longx jiex se aengx bun jienv zinh nyaanh mbuo hnyangx dorngx naaiv, 12 naaiv, bonus naaiv. Mv gunv 150 ndorn, 1000 ndorn ba'sie ninh mbuo bun mbuo. Mv baac ndo nyei mueiz se nor gorngv, ความหมาย se, yie zoux ndongc naaiv longx nyei, mbuo zoux gong longx. Mbuo mv dungx cuotv ndau mingh caangh laangh jienv doic, daaih beiv yietc guanh daaih zoux la'nyauv yie, zoux la'nyauv nyei gong, zoux la'nyauv nyei company. Ninh mbuo nyei hnyouv se hnangv nor. Ninh mbuo dorh mv zeiz 12 bun mbuo, ninh mbuo nduov jienv mbuo nyei hnyouv, mv dungx bun mbuo maiv zoux nyauv ninh mbuo, bun mbuo gauh longc hnyouv ganh ninh mbuo zoux gong. Ninh mbuo laengz zingh mbuo nyei lorqc. Mv baac mbuo hiuv duqv, ninh mbuo gauh jienv jiex, ninh mbuo mv oix bun mbuo gorngv ninh mbuo, mingh gorngv ninh mbuo, zoux ninh mbuo company mv yaac, zoux ninh mbuo company mv yaac, zoux ninh mbuo mengh dauh ndortv. Liuz nor mbuo mangc taux mv zeiz baamh gen nyei 12, mbuo mangc taux mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh nyei 12, Ziouv Yesu nyei 12 bun taux mbuo. Mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh nyei 12 bun taux mbuo naaic, mbuo mv haih weic mv nzuonx bun ninh. Jaaix haic nyei cing-nzengc, cing-nzengc haic nyei cing-nzengc, 12 bun taux mbuo. Ninh bun mbuo Ziouv Yesu, ninh bun mbuo yietc liuz nyei siang-maengc. Ninh bun mbuo yietc liuz nyei siang-maengc. Ninh bun mbuo yietc liuz nyei hnamv, yietc liuz cing-nzengc nyei hnamv, yietc liuz mbuo nyei lingh wuonh maaih yiem nyei dorngx. Ninh bun mbuo, ninh bun mbuo maaih tin-dorngh, ninh bun mbuo maaih Ziouv, bun mbuo mv zuqc nzauh, bun mbuo yietc liuz nyei siang-maengc. Hnangv naaiv nor ih hnyangx mbuo gorngv taux, mbuo hiuv taux mbuo oix zuqc tiuv deix mbuo bun nyei 12, mbuo baamh gen bun 12 bun taux mienh naaiv. Mv zeiz gorngv mbuo kungx zuov taux mienh bun mbuo 12 daaih aqv. Mbuo zuqc gorngv, O, yie jiex ninh mbuo eix mv mingh. Yie oix zuqc mingh mv maengx da'laatc aqv. Lorz gaax haaix nyungc 12 yie zuqc maaiz bun ninh mbuo. Mv baac ih hnyangx mbuo zuqc bun nyei 12 ninh mbuo, ninh mbuo mv zuqc hnamv haaix taux. Yaac se gorngv mbuo bun 12 ninh mbuo liuz oix ninh mbuo tengx nyei mbuo fai? Mbuo mv zeiz nor hnamv. Mbuo yaac gorngv mbuo bun nyei 12 laaix weic ninh mbuo tengx ninh mbuo, mbuo zuqc bun nyei 12 ninh mbuo. Ih hnyangx mbuo mv dungx hnamv deix jauv. Mbuo nyei ga'nyiec ga'nyungc mi'aqv. Weic zuqc mbuo mangc taux mv deix samx-heix nyei domh fin-saeng naaiv, domh sai mienh naaiv, ninh mbuo yaac mv zeiz Janx-Iu, ninh mbuo yaac mv zeiz fingx mienh, ninh mbuo yaac mv zeiz hoqc taux deix jauv. Mv baac ninh mbuo samx-heix, ninh mbuo hiuv duqv gouv gorngv, taux norm hnoi naaiv maaih norm domh heix njang nyei cuotv, mv dauh hungh cuotv seix naaiv baamh gen mi'aqv. Liuz ninh mbuo buatc naaiv, buatc liuz naaiv, ninh mbuo haih liuz, ninh mbuo za'gengh dorh jienv ninh mbuo 12 mingh. Mienh zungv hiuv duqv gorngv ninh mbuo oix maaih mv deix buo dauh domh sai mienh, domh fin-saeng naaiv, dorh jienv 12 mingh bun Ziouv Yesu naaiv, ninh mbuo zungv hiuv taux, mv hnamv taux. Mv baac gauh longx jiex yie hnamv daaih ninh gauh henv jiex bun Maa^li^yaa caux Yosepv, caux yiem naaic gu'nyuoz deix maa laanh nyei mienh naaic, fai norm laangz nyei mienh naaic, dongh deix mienh haiz nyei deix gouv naaic, ninh mbuo se gorngv maiv gaax unexpected aqv, zungv hnamv taux, bun taux ninh mbuo. Ninh mbuo zungv gauh a'hneiv jiex oc, gauh a'hneiv jiex ninh mbuo nyei yiem hnyouv, gauh jorm jiex hnyouv. Hnangv naaiv nor, ih hnyangx mbuo fih hnangv nyei. Mbuo bun mbuo nyei 12 bun taux Tin-Hungh. Mbuo bun mbuo nyei 12 bun taux mbuo nyei ziangh doic, mbuo nyei muoz-doic, mbuo jiu-baang doic fai mbuo jiu-baang. Mbuo start bun 12 unexpected gift bun taux ninh mbuo, bun ninh mbuo zungv mv hnamv taux gorngv, O, meih zungv haih bun norm 12 ninh mbuo. Zungv mv hnamv taux. Mbuo zungv mv mbenc ziangx, mbuo gorngv, O, yie zuqc bun ninh mbuo fai? Mbuo zungv mv hnamv taux deix jauv. Mv baac mbuo bun naaiv 12 bun ninh mbuo, mbuo mbenc daaih bun ninh mbuo, weic mbuo bun ninh mbuo duqv hnamv nyei ninh mbuo nyei maengc. Maaih deix baav mbuo buatc ninh mbuo kuh yiem nyei longx nyei lorqc, haaix zanc ninh mbuo mv maaih haaix nyungc nor lorqc. Mv baac maaih deix baav ninh mbuo nyei maengc zuqc borngz zuqc kouv gorx zuqc mv hiuv. Mv baac mbuo bun naaiv unexpected gift ninh mbuo, zungv bun ninh mbuo maaih lamh kaux maaih lamh hnamv daaih, bun ninh mbuo duqv hiuv Tin-Hungh nyei hnamv yiem ninh mbuo maengc. Gorngv, o, Tin-Hungh zungv mv la'kuqv ninh mbuo. Mbuo yaac zuqc lorz norm 12 daaih bun dauh yiem mbuo laangz. Mbuo ih hnyangx mbuo stop, try to stop daaih gorngv give unexpected gift to someone that you not even know about or know that person that well. They don't expect you to give that gift to them, but we will stop to give that unexpected gift to them. Mbuo bun ninh mbuo, mbuo za'gengh bun ninh mbuo. Mbuo nyei hnyouv mbuo za'gengh bun, gengh benx daaih bun ninh mbuo. Se gorngv mbuo bun ninh mbuo, oix ninh mbuo aengx bun mbuo, mbuo zuov jienv ninh mbuo aengx maaiz jienv bun nzuonx mbuo, mbuo mv zeiz nor. Mbuo yaac bun liuz ninh mbuo gorngv, o, dauh mienh naaic yietc zungv zanc yietc zungv maaiz 12 bun liuz ninh mbuo. Mv baac ninh mbuo mv bun hiuv nyei, mbuo mv duqv hnamv deix jauv, mv duqv maaih deix jauv yiem mbuo nyei maengc. Mbuo bun ninh mbuo naaiv gengh bun ninh mbuo, a'hneiv nyei bun ninh mbuo. Hnangv dongh mv deix domh sai mienh, dongh mv deix saam-hec fin-saeng naaiv, bun 12 Ziouv Yesu naaiv, mingh taux nor zorqv jiem, zorqv nyaanh, zorqv muoz-youz, zorqv fangx janx-sen naaiv, an jienv Ziouv Yesu nza'hmien, ninh mbuo baaix ninh zaangc Diex, ninh mbuo nzuonx mi'aqv. Ninh mbuo mv gorngv ninh mbuo zuqc duqv. Mbuo yaac fih hnangv nyei. Mbuo zuqc dorh jienv 12, ih hnyangx mbuo maaih 12 haaix nyungc, mbuo benx 12 longx haic bun mbuo nyei zaangc Diex Ziouv Yesu. Mbuo zaangc Diex Ziouv, mbuo dorh daaih hietv jienv ninh nza'hmien, bun ninh, fongc horc bun ninh, fongc horc bun ninh liuz, mbuo baaix ninh, mbuo ceng ninh, se ziangx naaiv. Mbuo mv zuqc gorngv aengx hnamv daaih gorngv ninh oix zuqc wuic mbuo, mbuo mv dungx hnamv norm dorngx. Mbuo yaac zuqc bun mienh mbuo zuqc nor, mbuo mv dungx hnamv, mbuo duqv. Make sure norm Christmas oc, make sure norm Christmas naaiv, mbuo zoux bun ninh mbuo nyei, mbuo deix baav mbuo ganh fu'jueiv fai ni, mbuo ganh nyei mba'auv fai ni, mbuo ganh nyei nqox fai ni, mbuo ganh nyei muoz-doic fai ni, mbuo jiu-baang doic fai ni, ninh mbuo zungv hnamv taux hnamv zaaix, mbuo zungv mbenc ziangx norm 12 bun ninh mbuo, bun ninh mbuo ih liuz jangx jienv, yie jangx taux norm 12 naaiv, zungv laengz zingh Tin-Hungh oc. Yie jangx zuqc wuov zanc yie mbuo taux Meigaa deic-bung, jangx taux Meigaa deic-bung nyei ziangh hoc, mv maaih yietc hnyangx daaih dorngx mv bei. Wuov zanc yie mbuo lorz biauv apartment maaih South Street wuov. Norm ziangh hoc naaic taux Meigaa deic-bung daaih, mbuo sienx Yesu mi'aqv. Mv baac sienx Yesu jauv naaic mbuo zungv hiuv naaic haaix. Mbuo yiem wuov deic-bung, mv gorngv maaih dauh bun haaix nyungc 12, fai haaix buonc mienh bun haaix nyungc 12 mbuo, mbuo zungv mv jangx zuqc, jangx zaaix, zungv mv hiuv. Mv baac laaix mbuo sienx Yesu daaih, mv deix janx-baeqc, ninh mbuo dorh jienv norm ndiangx daaih bun yie mbuo. Ngaengv yie mbuo gaengh, yie mbuo koi daaih buatc ninh mbuo biei biaa dauh souv jienv ga'nyiec gaengh ndaangc. Ninh mbuo baaux i diuh nzung, houc Tin-Hungh nyei nzung, mbuo Christmas, Yesu cuotv seix nyei nzung, baaux ziangx naaiv liuz, ninh mbuo bouh norm ndiangx an jienv mbuo biauv, porv mengh gu'nyuoz bun yie mbuo. Mangc gaax mv deix jauv naaiv yie mbuo, norm 12 naaiv ninh bun taux yie mbuo. Yie mbuo maiv gorngv yie mbuo haih duqv norm 12, maiv dauh hiuv, maiv dauh duqv buatc. Bun liuz ih zanc yie mv gunv naaic haaix nyungc gox, yie nyic faah ziepc hnyangx liuz, yie yietc liuz jangx jienv norm 12, ninh mbuo bun naaiv, weic zuqc ninh mbuo hnamv Tin-Hungh. Ninh mbuo zorqv Tin-Hungh nyei hnamv dorh daaih bun yie mbuo, bun yie mbuo nyei hmuangv doic, bun yie nyei maengc. Ih zanc yietc liuz yie mingh buonv orv, yie nziaaux taux maiv homv haiz taux nor zongh yie nziaaux nor, ziangx taux ninh mbuo 12, ziangx taux ninh mbuo nyei hnamv bun ninh mbuo nyei Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Hnangv nor mbuo ih hnyangx, mbuo jiez gorn yiem mbuo nyei maengc aqv, mbuo create memory bun taux haaix norm family fai ni, haaix deix mienh fai ni, dongh qiemx zuqc Ziouv Tin-Hungh nyei hnamv fai ni, mbuo bun norm 12 bun ninh mbuo, bun ninh mbuo aengx haih gunv 10 hnyangx, 20 hnyangx, 30 hnyangx, 40 hnyangx yiem ninh mbuo nyei maengc naaiv ziangh hoc, ninh mbuo mv la'kuqv Ziouv Tin-Hungh nyei hnamv yiem ninh mbuo nyei maengc, bun ninh mbuo lamh hnamv yiem lamh kaux yiem mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Mbuo yaac zuqc zorqv ziangh hoc daaih caux mbuo fu'jueiv fai ni, caux mbuo hmuangv doic fai ni, caux mbuo muoz-doic fai ni, jiu tong, caux ninh mbuo nziaauc. Maaih deix ziangh hoc naaiv ih zanc mbuo yiem Meigaa deic-bung fai ih zanc mbuo ziangh hoc naaiv, mbuo i hmuangv zoux gong fai, mbuo mingh zoux gong, maaih gong naaic nyauv gorngv mbuo, mbuo zungv maiv ziangh hoc daaih caux mbuo fu'jueiv nziaauc, maiv ziangh hoc daaih caux mbuo hmuangv doic jiu tong. Mbuo zungv zoux gong daaih, i hmuangv zoux gong, yie zoux gong norm dorngx, meih zoux gong norm dorngx. Mbuo zoux gong norm fih hnangv. Ziangh hnoi mbuo zoux gong mbuo mv duqv buatc doic. Se gorngv hnangv loz-hnoi mbuo zoux gong yiem ndeic nor, mbuo zuangx naaiv ndeic zoux, da'faaux ndeic mbuo i hmuangv daaih lungh ndorm yaac buatc, buatc daaih hmuangx nzuonx biauv mbuo aengx buatc. Ih zanc naaiv mv zeiz hnangv nor. Mbuo ziangh hnoi ziangh hnoi yiem zoux gong, mbuo mv duqv buatc mbuo nyei auv, mbuo mv duqv buatc mbuo nyei nqox. Ziangh hoc zoqc haic. Liuz mbuo zorqv daaih ziangh hoc, benx daaih ziangh hoc daaih, mbuo zorqv vacation fai ni, zorqv mbuo nziaauc พักผ่อน nyei ziangh hoc fai ni, caux jienv mbuo hmuangv-doic, caux jienv mbuo nyei auv, caux jienv mbuo fu'jueiv, mbuo dorh mingh mv maengx ninh mbuo mingh laanh haaix nyanc fai ni, dorh ninh mbuo mingh haaix norm dorngx wuov nziaauc fai ni, mbuo hmuangv-doic mbuo maaih mbuo nyei family nyei time, maaih mbuo hmuangv-doic nyei ziangh hoc, mbuo zuqc jiu tong ziangh hoc. Longx jiex nyei ziangh hoc bun taux mbuo, haih bun taux mbuo hmuangv-doic, se mbuo nyei hnamv taux ninh mbuo, bun mbuo nyei fu'jueiv hiuv duqv gorngv mbuo hnamv ninh, bun mbuo nyei auv gorngv hiuv duqv mbuo hnamv ninh, bun mbuo nyei hoc nqox gorngv hiuv duqv mbuo hnamv ninh, bun yie mbuo nyei muoz-doic gorngv mbuo hiuv duqv hnamv ninh, bun mbuo jiu-baang gorngv mbuo hiuv duqv hnamv ninh, bun mbuo nyei Tin-Hungh gorngv mbuo hiuv duqv mbuo haiz hnamv ninh. Mbuo zuqc bun mbuo nyei maengc, bun mbuo nyei hnyouv ninh duqv buatc, bun ninh duqv hiuv gorngv mbuo haiz hnamv ninh mbuo, ninh mbuo haiz สำคัญ nyei mbuo nyei maengc. Mbuo zuqc bun Tin-Hungh nyei hnamv ninh mbuo, dongh Tin-Hungh bun naaiv hnamv nyei mbuo nyei hnyouv naaiv, mbuo zuqc share taux ninh mbuo, bun taux ninh mbuo. Maiv dungx bungx piatv oc. Maiv dungx bungx piatv norm ziangh hoc yiem mbuo nyei maengc. Maiv dungx bungx piatv norm ziangh hoc mbuo mbuox mbuo nyei, dongh mbuo hnamv nyei muoz-doic, mbuo hnamv nyei gorx-youz, gorngv mbuo hnamv ninh mbuo, mbuo laengz zingh ninh mbuo. Gorngv mbuo baengc sieqv dorn naaiv gauh hec mbuo, mbuo zungv mingh hug ninh mbuo, fai se mbuo qamx ninh mbuo, a'hneiv buangh ninh mbuo. Mbuo m'jangc dorn nor mbuo caux ninh mbuo nanv buoz oc, a'hneiv nyei oc, duqv longc mbuo daaih yiem mbuo nyei maengc. Hnangv naaiv norm hnyangx jiez gorn, mbuo mangc taux, mbuo hiuv taux, mv deix dongh fin-saeng, mv deix saam-hec fin-saeng mienh naaiv, ninh mbuo duqv dorh jienv longx haic nyei za'naaic bun mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, Ziouv Yesu. Mbuo yaac oix zuqc jiez gorn yiem mbuo nyei maengc. Mbuo oix zuqc dorh jienv longx haic nyei za'naaic, longx haic nyei za'naaic puix duqv bun mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh nyei za'naaic aqv, dorh bun mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Mbuo dorh taux an jienv ninh nza'hmien, mbuo yaac za'gengh ceng ninh, mbuo yaac zuqc gueic njiec ndau baaix ninh, mbuo nyei Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Laengz zingh.